Cari-cariin ya. Motor lu mati, Joy. Tadi gua kan bilang. Lu, Bang. Kenapa? Tegang. Bensinnya kan nggak ada ini, habis. Bensinnya habis semua. Sekarang lu nih akhirnya sama gua gagal bukber. Emang ini tujuannya kemana? Gua niatnya mau bukber sama si Tuti. Ya, terus? Ya, ini motornya mati gimana? Udah sekarang gini aja, Bang. Mendingan gua sama si Tuti yang berangkat nyari bukaan gimana? Nah, tuh. Gitu. Ya. Ya udah. Itu aja. Balik ya udah, gitu. Pengen beli bensin. Udah ini berarti nyari tukang bensin lah. Borong lah, Bang. Be, Lu gua bawa bang apa sih gua? tapi siapa lu nyuruh gua? Ih. Lu sono no, kali ada warung, ayo.